Kigin Ni, May ni 9. Tuni a ding Samuel nihna a lian 11, a neu 1 pan 5. Galdo dingin kumpite a kuankhiat hun tua kum khuakhal sungin David Jerusalem ah om hi. Samuel nihna a lian 11, a neu 1. Pasian galvan silh. Nafi le kamram pen galkapte thuneih buluahna ah kihel uh hi. Kum tampi sung kidona a om khit, amau lamin a zawh ciangin khuapi sungah nasep thupi khat ngah uh hi. Ahi zongin vai lem mel lo, sep ding om mel lo ahih manin lai tu zel uh hi. Nafi genna ah amah le a galdopih tampi tak pen internet a diakin Twitter ah kizongsang ci hi. Kamram in sittelna le tona taktak bel galphual hi kei, tun hi zaw. Kido lai-in vaisiang, tun vaisah mahmah ci hi. Internet sunga a muh siatzolna tuamtuamte siksanin aman mi tampi pen a khum ding tawh a kibang ahi hangin a khate tawh awk uh ci hi. Kamram thugen pen man hi. Amah zong gal a do khit hunin vai a kol laitak, i kiginna i khep laitak, hong kisuktheih pen laitak zong na hi pah hi. Lai Siangtho sungah tua dan hilhphawnna khat om a, David in Bathsheba a angkawmpihna thu ahi hi. Tua pen a dang khempeuh galkuansakin amah kia uk khuapi sungah a omna pan kipan hi. Kidop kidamna nei lo mipa in internet a khoihkhoih danin David zong a lupna pan tho-in kumpi innkhum zangah kilehleh hi. Amah mah lauhuaina lampi a tawntawn hi gige hi. Aman numei khat a kisilgal muh kha a, tua pan kiheikhia tuan lo hi. Galven khita kol omna pen galdo lai thu phawkna tawh i pelh thei ding hi. Si le sa tawh a kilai i hi kei a, eite kilaipih pen vangam huam sunga gilo kha vangliatnate ahi hi. Tua hi a, Topa in eite hong huh mah bangin en zong Pasian galvan a bucingin silh hi leng i dingkip zo ding hi. Tu laitak bang galdo na hiam? Bangci gualzawh ding na hiam? Efet a lian 6, a neu 10 pan 20 sung sim in. Kong it Jesu aw, tuni-in nangma vangliatna le na kha tha tawh gal ka do